Азамат Төрехан. Тик-токты бастағанымызға бір жарым жыл болды. Қазақстан дауысы жобасы арқылы өзімді тек қана блогер ретінде, тик-токер ретінде, инстаграмда жүрген бір бала ретінде емес, өзімді оқыған әнші ретінде көрсеткім келеді. Азаматтың қарсыласы Аягөз Аралбайқызы. Әкем үміт артты, рұқсатын берді маған әншілік жолды бастауға. Папа, рахмет. Орындарыңызға, тұруларыңызға рұқсат. Енді мына дірілдеуді Аягөзден қорқып тұр деп ойламаңыздар, мен дайымын. Күн суық екен да? Азамат, екеуіміз дауыс шағынан тегер өйтін сияқтымыз. Көрермен ләзат алатындай әдемі көрініс болу керек. Сіздерге бұл айтқанда жанкер болып, өз дауыстарын беріп болашақта, оған әбден лайықтысыздар. Ондай болса? Мақылан, әмі, малға! Микс ретінде жасалған ән. Бұл әнде өзімнің дауысымды көрсете аламын. Негізінде бұндай нәрсе басқа жекпе-жекке түсіп жатқан ханды мен мырзаларда жоқ. Бан қарайсың ба, жоқ па деген, ойнап қой, бүйт барды артынан. Былай істеп, мен сені бүгін болмаса да ерте, міндет түрде жүрегіңді бауыраймын, сен мен оған сенімдімін деген жігіттік былай айтқанда қырындауынды білдіруін бересің. Аягөзді кішкене сахнада былай басу керек. Деп қалмай. Деген жаңағы қылықтарының барлығы өзіне жараса, қорықпа, жасай бер, еркіндік берем саған. Мен Аягөзден ондай аса қатты қорқытан жоқ. Еркелете берің келеді, екеуі де сондай. Екеуі де тәтті, екеуі де бір балапандар. Өзіңізге сенімді болыңыздар. Бұл жерде класс көрсетіңіздер маған. Бар керегі соны. Алмагүл, қарашы. Мен бүгін Лорель Париждің Колориш күңгірт ерінді алабын қолданды. Ерінді құрғатпайды ма? Жоқ, мүлдем ерінді құрғатпайды, және 16 сағатқа дейін тұрақта. Және менің сахнадағы сенімдерімді арттырады. Күшті. Мен өз-өзіме сенімдім, тек әнімді өзіме ұнайтындай қалып, жақсы айтып шықсам болды. Маржан ханым, дәл осы кезде қандай шешім қабылдаса да, мен тек бұл кісіге риза. Мені қолдап отырған 235 мың оқырман бар. Мойнымда үлкен жауап кешіліп тұрғаннан кейін, дауысының қандай екен тағы да осы жерде дәлелдеуге болып тұр. Менің артымда ата-анам мені қолдап отыр, үміт артып отыр үлкен, және мен сол үмітті ақтап шығуым керек. Бәріміз дайын болсақ, жекпе-жек басталсын! Әсеріне дуэт сыйлаңыздар деп тілеймін мен. Сәттілік. Ту-ту-ру-ру-ру-цам-царам, ту-ту-ру-ру-ру-цам-царам, ту-ту-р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 у
Шат-шат-шат, қиялыма үлес. Қандай астық жүрегіммен сүйес. Созылған кірпігімнен күйеш. Бақ-бақ-бақ, қандай ғажап ес. Шат-шат-шат, қиялыма үлес. Қандай астық жүрегіммен сүйес. Созылған кірпігімнен күйеш. Ғашығым, айтшы маған ашығым. Қайдан іздеймін сені. Ғашығым, айтшы маған ашығым. Қайдан іздеймін сені. Шат-шат-шат, қиялыма үлес. Қандай астық жүрегіммен сүйес. Созылған кірпігіммен күйес. Бақ-бақ-бақ, жүрегім жүрегім. Бұл дене бақыды, ойаттым оқымды. Ұмыттым шаттымды, бұлдай қажар ес. Құштар етер әркімді. Бақ-бақ-бақ, көркенге тәртімін. Тәрінсіз кенге еді, кәріндегі тартымын. Жанарын жақынын, басылмай ақымын. Азамат Төрехан, Айбек Азарылбай, Арман Төрехан, Артавшысы, Айқын Төлепберген. Айқын Төлепберген, неге тосын сей? Ассаламу алейкум, Айқына. Қазақстан дауыс жобасы тосын сыйларға толы. Айқын, қалай, көңіліңнен шықты ма? Эксперимент болды, әдем болды. Так, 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 жүрегім шалқыды. Сені қиялыңнан бұл жәнінен балқыды. Ойады, ну, деген сияқ. Бір кішкені лёққы шезіпеді, агрессия болған сияқ болды. Жеңілдік жетіп. Асылымда да ожады. Асылым! О, кетті. Асылым! Айқын, сен мәжеге ұрсуға келгендей болды. Бірден басын. Елім, мысалы, басына кішкене ақырына бастап, потом барып кішкене... Экспрессия бергенде соңын атамын, сонда бір кішкене рост болыр жетті. Сіздер басынан бастап баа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 аa Айқын, айқын, біздің қатысушыларымыз қолдан келгенше тырысты. Иә, бірақ әдемі. Енді бұл жерде мен балаларын қорғап кеткім келеді, иә. Айқын өзінің әнін қызғанып қалды ма? Мен бұларды жаман деген жоқпын, мен просто былай істеуші лучше болар едім. Әнін қызғанып қалды ма, білмеймін. Дегенмен мен былай айтқым келеді. Бұл деген экспериментке толы жоба. Бұл Қазақстан дауысы. Нағыз сайысының ортасы, сол себептен берілген 2-ақ минуттың ішінде әрқайсы өздерін көрсеткісі келеді. Бұл деген тек қана Айқын сенің әнің емес, көптеген әндердің барлығын өзгертіп жатырмыз. Мен ойымша ешқандай бір артықшылық жасаған жоқ. Ең басынан бақ, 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 қадаға жақ. Маржан білем ғой, Маржан әнді бастаған сарасын. Әлі бастайды сіз. Өзің сенің де дайындалып көрген. Әдемі барлығы үйлесімді болды мен шынды айтам, бұл жері солай айтым келеді. Айқын, бұл кавер ғой. Бұл кавер, сондықтан бұлардың толығымен правосы бар. Не істейін десе, соны істеуі.
керісінше айқын, вау, қандай супер болады деп, сондай эмоция білдіресіп алып едім, бірден шығып мына жерге ұрысып кеттің ғой, айқын, не болса? Өзіңе сайыстар қатысқан жоқсың ба не? Қатыстым ғой мен, сол соңғысын айтып отырмын ғой. Бұл жерде біз барлығын дұрыс түсінуіміз керек. Айқынның да өзінің пікірі жеке, оны біз бағалаймыз. Әрине, біздің қатысушылардың да өзінің армандары бар. Біз егер өзіміздің пікірімізді білдірмесек, олар жігіттер мен қыздар не үйренеді бұл жерде, бәріміз мақтай берсек. Сондықтан сондай да критика болу керек деп ойлаймын. Бұл жерде біз ешқашан бастан аяқ бәрін мақтап отқан жоқпыз. Біз критиканың көкесін де көрсетіп жатырмыз кәдімгідей. Ұшып жатыр, кетіп жатыр, неше де таланттар. Мен айқын екеуміз. Критикаға да тола кәдімгідей сайыс болып жатыр, шыны керек. Олай болса онда айқын өзі орындап тұр. Көргім келе сені, көздеріңнің шалына арба мені. Сені іздеймін, нәзік сезім арнап. Махаббаттың балынан бір татсам деп едім, кездестірмедім. Иди бер маған. Берші жаныма келші жаным, жанып тұр жүгінімдей боп әрдайым. Жастығымның бала гүлін арнайым, жанымда жүр жазғы түнгі айдайым. Асылым, ғашығым, ғашығым, қайдан іздеймін сені. Асылым, ғашығым, айтшы маған, ғашығым, қайдан іздеймін сені. Нәзік сезім арнап, сезімнің лапылдаған жалын күшім. Шын жүректе жолығарым білем, себерем мәңгі саған сенем. Арманна құсым. Жанып берші жаныма келші жаным, жанып тұршы күнімдей бол айдайым. Жастығымның бала гүлін арнайым, жанымда жүр жазғы сенің қиялыңа бұл дене бақыды. Оятым ақыды, ұмытым шақтыңды. Мұндай қажап үлес құштар еттен әр күнді. Бақ, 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 көргенге тәттімін. Дәмін сезбеге енді тәнімдегі қатының. Жанарға жақының, басылмай ақымын. Сенің өзіңен көзғарасын ақтыңды. Ашығым, айтшым, маған ашығым. Айғаны сені, сені. Асығым, ашығым, жанмаған ұшағым, қайдан сені, сені. Айқын Тұрлыберген! Айқын, болған жоқсың әлі. Айқын, мысалы, осы екі орындаушының, екі қатысушының, мысалы, жеке өзіңнің пікірің, қайсысын сен жобада қалдырар едің? Мен ол өте қиын. Жігіт те қыз да керемет орындап шықты, әркім өзінікімен. Бұл қыз жаңағы вокалымен, мелизмдармен алса, жігіт ритмиканы жақсы ұстап тұр. Иә, харизмасымен. Екеуі де харизмасы керемет, екеуі де әп-әдемі, сұп-сұлу. Ондай қиын жұмысты мен өзім ойыма алғым келмейді. Рахмет, айқын. Бұйық қайда. Былай. Айгей, красавчик. Айгөз орындап жатса, жүздің ішінен бірден танып қоятын өзінің дауысын бояу бар, өзінің тембрі бар. Бірден танып қоясын, ешкіме құсамайтын, әдемі, вибрациялар қандай әдемі, сондай нәзік, қайталанбас әдемі дауысын бар сен, Аягөз. Азамат, мен енді онша әнші емеспін ғой дейді маған кеше, неде, дайындықты. Мен айтам, Азамат, олай тұшы болма, сен әншісің. Сен дауысың қандай керемет, тембрің бар, барлығы бүгін оқыған рэпі қандай мықты. Бастапқы осы әнің осылай дүниеге шыққан секілді, өте жарасымды болып тұрды. Көп созбайын, бір айтайын. Соған келші. Дәл қазір. Тоқытеріне. Дәл қазір. Келесі кезеңге өтетін. Иә. Ол белсендірек болған Азамат. Ай, жарайсың. Азамат Төрехан. Азамат Төрехан келесі кезеңге. Тікелей жолдамалды.
Азамат, сені құттықтаймыз. Кеш, кеш. Бюро басығы менің, бюро басығы менің. Сәтті бірін. Бұл болсын әлі, тағы көрмекмен. Біз әлі көршеден ұз бәріне. Бәрекелді. Ал сіздерде 10 секунд бар. Құтқару тетікшесін басуға. Сонымен уақыт кетті. Аягөз, сен ешқашан мұңайма. Айтып тұрың ғой, сен қайталан басы дауысын бар. Бәрдіғі алда ақ жыл саған. Көкішке қарай уақыт аяқталды. Аягөз, рахмет, көп-көп. Сіздерге көп үлкен рахмет. Осы жоба мен үшін өте үлкен тәжірибе болды деп айталам. 100% айталам. Рахмет сізге. Қазақстан дауысы жобасы. Аягөз Аралдайдың қашасы. Рахмет. Аягөз. Мен сені түсірме, көңілген түспесін жарайын. Ертен ағылып кетесін. Женісін бәрі алдың сені. Атанама алғысымды айтқым келеді мен. Осы жобаға жіберіп, мені қолдап отырғанына. Мен әрі қарайсын баймын. Ал, келесі кезек, жекпе-жек алаңы маэстро Төлеген Мұхамеджановтың тобында. Әлімгер әріптестерімді сұрқ еткізетін жұп шығар. Екеуде өте мұқты. Керемет Бачелидің шығармасын орындайды. Сонықтан қарсалайық. Вау, бәрекелді!